Dami ni debata na sumulong siyan sa loob na roh. Gimana totong mga ramoti, hati-hati dulu pikiran mo na. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan tayo. Amin. Hata itu hata di minggu ta sadarion pertanggiangan di minggu rogate. Kene dosian sada Samuel sada ayat sia saha di sapulan. Didok jadi dung mangan jala minum di silo hehema si Hana alai hudul di hudulanna yang kemalim Eli di labung tiang ni bagas ni Jahoba tung marasak si tutu rohana gabe martangi yang si Hana tu Jahoba utu matangi si tutu dungi marbaga-baga maibana di nama ale Jahoba sebab molo ditata roham pardang mola ni naposomo jalan yang otuau jaladang halu bahonomu naposomon jala dileho tuho dileho ko tu naposomon sada anak leho nokuma ibana muse tu Jahoba saliling mangulu ibana jala dang jadi monarau pernabung uluna. Jadi dungliling ibana maratangiang di julu di Jahoba saya di pamanak-manak si lima pamangan nak ay maratangiang di bagasar rohana do si Hana asal lebih bibirna daktar begi yang bersuara gabe diri pusi Eli na mabuk ibana jadi di nasi Eli matu ibana sadia lelengok komabuk utawa maanggur ni inumi siako alainin nasihat nama mangalusi sitok ka ali tu aku parokuan na godok roha duau dangdung minum anggur manang sini na koras roha kido na huseho di julu di Jahoba unang tumbahin na kosong ira bono na jahat Aisian pojok doho arasan nirohaku nagudangi wau makatai rasi rasa nuaing dungi nin nasi Eli mamangalusi lau mahomuli mardame-dame saya nalehono di debatan Israel tuho nabi nangidom sian ibana jadi nin nasihan nama saya dapotan asini roha mana posomi di jolob dungi ditulus parokuan di madalanna jalamangan bohina pe dambe sorbut idao itu saatnya ke amanamina namina ni molonga di bagasan Kristus Yesus salam sehat madita salukna manoktong diramoti debata diiring-iring lagata daus yang akapar saito dau mah kita sian akamara hagabeon ima salah satu sita-sita satu pakirimon di halak batak halak kita behama selumur roha nunga pala macai liling marumah tangga hape laos somarna adong dak dana dinna deba bodoh tahilala godang dope keluarga na para jului bahkan nan waingon saya dong dope nama jujuya na pong nama ngoli muse molo so itor adong dak dana kalau do pola satu nama ngidosiran alania hai masa kamanga kaina alania hana masa olam mamikirhon asa adong keturunan nasida asa adong panean di tonga-tonga di ngolu paromatan kau molotuk pe dak sirang di narohan nasida boy mamarikbak ala nilungum nagabe marasak jala sayholan natu matangis makeluargai lumubi maakaina tudos sa masihanna ala so itor ditongos di bata sada anak di ibana molo di Alkitab bidok seorang anak laki-laki prakti garis penerus itu nama masa di si keluarga ni si Hana ina pardijalu ni si Elkana
anak ni si Jerobeam nasian huta Efrata. Ia si Elkana adong dua jolmana na para jolo si Hanna na paduahu si Penina. Anggo si Penina marianak ko do ibana. Alai anggo si Hanna sahat tu sadari ilak suadong dok tubuna. Habe hobara tu hasomalan nasida. Nunga di banda sida gabe para daton. Saya nakok do bawai do sudia katunggale boruna do anak konna mula tu hutana lah marsoba mabapelean parsobau tu Jahoba sebau di sido. Jala di sido anak ni Sili dan Wei. Si Hopni do si Pinehas. Akamalin ni Jahoba. Alai ditikina patupa peleanon nasida atar somau do dilia para jabaron nyaka anak konna para jabaron nyaka inatanabe tunggane buru nabe. Alai yang go si Elkana dari duli itor di pasahat do Jabbar nahobar tu si Penina do anak konna na gue. Alayang si Hanna hola Jabbarna do dibain. Ngolo dibahasa tadi saya dokter separuh bagian. Jadi dengan dong Jabbar pada lakono di bana. Jadi ido mabai si Hanna gabe saya mengadungi saya tumatangi si bana. Gabe lumur rohani si Hanna aina holdo iba. Pola dosa tibana manlujung itu bagas joroi saya tumatangi si bana alani arsakna maratangiangi bana pola saya iluna mangadungi di sini bana marpada do debata ado ale Jahoba sebaot molo ditatap roham para dongolan di naposomon jala di ngotoau jala daku dakal pahonom naposomon jala di lehoko tu naposomon sada anak lehonokku matu ibada muse lehonokku ma ibada muse tu Jahoba saliling manguli ibada jala dakgani honarau parnab Imam Mulana molo didok kata istilah Samuel artina ditanihon Jahoba taknya ay memang seorang porsukna di tengah-tengah di keluarga dia lah jauh ini ngalak mata pena uji sama itu mau suado anak konna parlea dak balada HP yang gosip Penina songonina magit yang nirohana songonina ma kamusauna songonina ma cara di si Penina ala memang dung marianak konibana maradok pun si Hanna molo pola sangat tunatangis maratangi yang boydo honon ima efek di para tangiangon namar sigorokor manorus tangiangna dan nama dok rupani molo martangi yang ikut tangis manang na ikoro martonganilu tangiangna teh ala memang dak sudi tangiang na pola marama donga tangis tangiang na tigor jujur no ita na boy pa to ramot tau ti rupani taringot tusi molo dido akana mariduilu lahu manabur marolopolop dosugo lahu manggoti madala-dala peibana huhut tumatangis pausung-usung boni si sabronoton rodo ibana sogo marolopolop mangusung akad ibalanna. Orang-orang yang menabur dengan mencucurkan air mata akan menuai dengan sorak-sorai. Dan orang yang berjalan menuju dengan menangis sambil menabur benih pasti pulang dengan sorak-sorai membawa berkas-berkas. Katanya dong di Mazmur 125 5 onomi. Jadi pandohanon dan boy luar siat arati hagir giron ha poroseaon na tubuh doh pakirimon na bangun. Doa orang benar bila benar didoakan. Saya nak Jepang. Hinorohan di hagir giro do pos di rohani si Hanna mida de
bata uban na pola sa ini pa ibana setia nagpesongoni na masa di rumah tanggana setia do ibana mangutus silkan ala ni godok ni rohana pola mangubiwit pamanganna di nama tangyangi pola gabi diripu si Eli malibi ay nababu garoy na to natin sampai di ibana padu rumah anggur na nilubi hidup na masa di bagasa tikyon molo jolma para duru pamatang na do di rohaho alayang ko di bata roh para bagasa do na didana ate-ate pusu-pusu pangalako dang buhi gabe di do si Eli matu ibana musin amabu ala dia lusisihan na do ibana puasa pola saya somoni dang najahat ibana dang adong dipikir ibana ala yalanong marsi koro-kordo yalan amat cai porsuk di lalibana mabahenan diri dagnay diusehon ibana sudina masa di bagasan rohana tujulo di Jehovah bohado kita maradopon molo masa di tengah-tengah ni pardalan di gulutta sama si Hannau damar na adong juk pangadak dari nasida alai gabe marlea di baik keluarga marumutungu dohita molo so terdialusi di bata pangiduata manang nagabe lari dohita daksa dia hita molo so terdileho di bata manang naulo dohita narik gasian songoni na bahagia nagian jonok jalan ako lagi berumah tangga namar Tuhan opi molo sa ito rilihon de bata manang nagabe adong di kita tantangan ito gabe do mahita siya de bata nagsatia setidaknya namar Tuhan do niyan parmuluot setidaknya kota boto do taringo tusaka ni debata urang do jolmai gabelao tu debata na asin natin saya golong ke aleman yan unang masong ni kita teh molo sa ito dileho debata ito ganti kasing 19 natin murah-murah ada jol may di kudi madokon pola dang adong dadagi 4 tahun 5 tahun ya rasa ada ba ganti ke singay didok muse sapala molo hera so terpas do itu tukar tabaho nin nate oleh do tukar tabaho saya unang maadong siya so adong na siya kita akan asomoni pangalam Marsiajar mahita songon si Hannau na begitu saja jala Marcos ni roa tu debata. Nang besongoni keadaan di jalo ibana alain satia do ibana mangido tu debata. Molo pe masai dok nama sai dihilala si Hanna alaikan di dok dada si manuk si bot taradora dada si todo tekuk ya hukumuni molo besongoni porsukna dok nasi pikirata molo hirana sotuk tartubuk kita akan amasai tato pasal tu de bata di bagasa tangyang tak bau dorohan tak aduk kota tangis setuibana sudah na pojok na dirohatai molo tupi gabe tu matangis si taala di dok na dak pola salai jalan molo sotangis pehita dak pola salah dak pola makui na penting tulus porsea kamu porsea itu narikot dangalan ilutta narumikot bohado tuise don natinuju ni tangyang tai tu debatado di bagasan Yesus Kristus itu narumikot tu ibana mahita mangadualu tu ibana mata pasah salun na pangiduan jalan molo martangiang pehita sotung dosomon na leban na madok molo dileko Tuhan na pinong diraku akaon pelehonok kumatuhoy molo dileko gulang dete
Saya heran na adong perjanjian politik. HP mo sihan na Tuhan molo tumpe diliako sada bawa diau pele onok ko metu de bata ido dalan na banna ditangihon de bata tangiang Samuel baga-baga na di saudara sama baga-baga di hajol mau di sini kok baga-baga nonton alai uju salpui dan ningok bena ni hata ido te lehonok ko may bana musetu Jehovah saliling mangon somoni masih on rohani sihanna di pariana konon lau somoni masih on di rohana muse nai pasato ni gabe pelian na tu di bata gabe marpada tu ibana do di bata molo di lehot di bata di ibana yanakon pasahaton na do yanakon itu di bata najina lona sia di bata pasahaton ni ibana mai tu di bata muse marhite pakubasion di ulaon na di ulaon di bata pakirimon na mangono dui na mangocar rohani sihanna pasahaton na nilion di batai mulat tu di bata tarida mai siapa pakubasion na kaingo do sejarah ni si Samuel ati sotung do di lehon di bata hamoraon di lehon di bata aratai di lehon di bata hasangaponi di lehon di bata nang hagabioni nagabe taeto unat tasadiri manang nahita milik tasadiri alamolo petarajumi hahipason nang gogotta naing mata eto basa-basa di debata doi asa tapakke matongi lahu mangulahu lo monero di debata makobasi debata lapatan na makarikoton ulau di Huriana si Samuel anak ni sihanna gabe parhalado di Jehovah ibana di jolo ni malim Eli toto si Samuel nomor lapatan di tangiun debata Pak tuduhon dak sude anak koni nagabe parhalado ay molo sude parhalado si marwasta te ido sotong gabe sude merasa parhalado sotong gabe sude merasa parjamita sotong gabe sude merasa namalo alay makubasi de bata dak tarbata solam marhite huriyai makubasi ulau de bata di hakamido nang ulau nak kanadinggan ulau parasi ulau ulaon na pahicaton para muluo di tonga-tonga di masyarakat ikom marpada duhita mabain garut na tajalot ulaon para sinuaon jala dunasa ulaon na bersifat membangun ana ba musay mate maulo dibain ulaon nai gabi hagijang di rumah ay jok do lam tuhat cik di roha di dongan di Badudu gabe martubuam ma musia kagijang di roha martubuam ma kapangibuluan hinorwan Yakarta amorado hagabion nai alani do kadongan sadok taingo mai sai nalehon di bata do akan narikot pinangido no hata asal mauduk jala satia jala markos di roha hita tu di bata silehon hamuduani dipakai di batado malim Eli lah papos rohani sihanna babuan na ditangihod di batado tangiangna dilehot tuibana na pinangido di rohanay na pinangido di rohanay ditangihod di bata Samuel si buatota siap pertanyaan rupa ni mula martangia kita ikut madibagal sa pos di roha ikut songonan ni Tuhan Yesus di Matius 21 ay jalo omuna do saluhut na pinangido nitang yang muna anggo na prosea banggo so prosea do kita wade bata macaloy wade bata mga leoni behano pos niro hatta uju martangya kita behano hauju hotta bohano hasatiotta sotung do hita margogo suara kita saya saat tasong gagi di batate merasa pula kita sudah bagus berdoa gajang muse marnoni-noni tasong gagi di bata alai merasa kita muse jago datang yang tak
Aiso denggat tangiang ta jaladang lausaha itu debata moloso nani yocar ni pos ni roa moloso di bagasan untuk ni roha tayo mai rogante do mua guardi mingguta lapatanna martangia mangulu do haporsyam ni sihanna gabi dia dusi debata tangiangna dang di dok molo martangiang ikut sabugo di guguna. Oh Tuhan, mula dan diliakon, mandiri mahami, potomu magurang manalao siakon na mamuji ona selaw nai. Ikaw dukian, mana ikaw marhujinjang marjoketi tangis dalam mengadungi, gabi marnoni-noni, nangis. Sadok intina tulus uduk jala sadia di bagasan pos biro. Ipolana ikon molo martangia kita tu debata marhide-hide Tuhan Yesus Kristus di bagasan haporsiaun na tubuh. Tangi honon di debata do tangiang ni halak na porsea. Sian haporsiaun na bangulo maangka paratigori martangia. Langsung dia pe situasi na di dia pe ibadah maringanan lawa martangia ni. Asal matigor tangiang nai jala di bagasa pos di roha. Saya patauan di ton di perbedia paulion na hita. Sahat di debata, alusan di debata mang tangiang napaso